Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэысен ресторан-кафеослэн, уй клубъёслэн, кинотеатръёслэн, нылпи клубъёслэн но комнатаослэн ужзы дугдытэмын. Алнаш ёросысь Вуж Шудья гуртын улӥсьёслэн табере спортэн вырыны интызы вань. Школа вӧзазы хоккей коробка пуктӥзы. Туннэ Григорий Верещагинлэн вордӥськемез дырысен 170 ар тырме. Кызьы сое буре ваё улэм но ужам интыяз Бран гуртын. Нош Можгаын улӥсьёс огназ кылем тури сярысь сюлмасько. Кыӵе ке мугъёсъя со уллёеныз шуныт палъёсы лобӟымтэ. Туннэ Татарстанын авиакатастрофаын быремъёсты буре ваён нунал. Шуэрес учыр 10-тӥ коньывуонэ Мензелинск кар дорын луиз. Омырез ӝутскем бераз ик самолёт музъем вылэ усиз, отын парашют спортэн вырись 22 адями вал, 16-ез быриз. Пӧлазы кык улосчиосмы Дмитрий Филинов но Игорь Алексеев. Соос кыкназы ик спортсменъёс, берло дыре Мензелинскысь авиаклубын парашютъя инструктор луыса ужазы. Пазьгиськем самолётын куинетӥез улосчимы вал на, Владимир Зеленин. Солы Казаньысь эмъяськонниын операци лэсьтӥзы. Элькунысь спортъя министерствоын ивортӥзы: бырем улосчиосмылэн семьяоссылы юрттэт сётэмын луоз. Туннэысен ресторан-кафеослэн, уй клубъёслэн, кинотеатръёслэн, нылпи клубъёслэн но комнатаослэн ужзы дугдытэмын. Ковидлы пумит чаклам сюбегатонъёсын сэрен уратэмын лулчеберетъя вань калыко ужрадъёс. Уноез пумиськонъёс мукет дырлы выжтэмын, нош театръёсын репетициос азьланьтӥсько. Спектакльёсы, концертъёсы басьтэм билетъёссэс адямиослэн берыктэмзы луэ. Со понна кассаосы вазиськоно. Калыклэн трос юанъёсыз кылдэмын Пушкинской карта пумысен. Театръёсысь спектакльёсы лыктыны Пушкинской карта уг лу, раз спектакль ӧвӧл. Но музейёс туннэ ужало, и со картаез арлэн пумаз 3000 манет, кудӥз ке вань карточкаын, со списаться кариськоз, соин ик вот вазиськеме но потэ мынам, что кыӵе луонлык вань музейёсы пырыса со коньдонэз кызьы ке но использовать карыны. Сюбегатонъёс улэ уг сюро музейёс, лыдӟет юртъёс, зоопарк. Азьвыл сямен ик ужзэс азьланьто фитнес-центръёс. Но соослы нимысьтыз курон, чакласькон кабъёсты одно ик санэ басьтоно. Коронавирус вӧлмонэн валче ужзэс уратэм огазеяськонъёслы нимысьтыз юрттэт чакламын. Списоке пыртэмын кафе-ресторанъёс, нылпи клубъёс но театръёс. Юрттэт басьтозы пусйиськем ужбергатӥсьёс гинэ. Озьы кинотеатръёслы 300 сюрсозь, нылпи клубъёслы 50 сюрсозь берыктонтэм вылысь субсидий чакламын. Со уксёез аренда понна яке коммунал тыриськонъёсты пытсаны кутыны луоз. Собере кык арлы капчиятэм кредит чакламын, куинетӥез юрттэт выт тыронэн герӟаськемын. Мы снижаем ставку по упрощённой системе налогообложения до 1% годовых, если у вас база доходы, 5% годовых, если база доходы минус расходы. Мы это принимаем 26 октября, но действовать будет уже с начала этого года. То есть весь этот год будет эта ставка для них действовать. Ну, достаточно существенное снижение. Ватсалом на, пандемиен валче ыштонъёсты адӟись учреждениос выт тыронъя капчиятонъёслы нокыӵе ужкагазъёс дасяны кулэ ӧвӧл. Бизнес удысын тыршисьёслы та дыре ик нош ик пӧсь герӟет радъямын. Сюлмаськытӥсь юанъёсын экран вылэ поттэм телефон номеръя жингыртыны луоз. Соин ӵош ик элькунысь валтӥсь санитар врачлэн пуктэтаз воштонъёс пыртэмын. Нырысь ик со ужкагазын коронавируслэсь вакцина пуктымтэ муртэ нырысетӥ шуркынмонысен ужысь палэнтон сярысь пусъемын вал. Али сыӵе курон куштэмын. Мы дали возможность работодателям самим в соответствии с трудовым законодательством решить, как они будут работать вот по вакцинации со своими работниками, отстранять, переводить на удалёнку, какие-то меры поощрения будут, может быть. Поэтому вот произошло такое изменение. Тазалыкез утёнъя элькун министерствоын ивортӥзы: нимаз адямиослы вакцинациез одно карем бере прививка пуктӥсьёслэн лыдзы йылӥз. Пуктэтэз шараям дырысен 18 сюрс улосчиосмы вакцинаци пыр потӥзы. Туннэ нуналлы огъя 420 сюрслэсь трос адями прививка пуктӥзы ини. Удмуртиысь Кун Кенеш егитъёслы ватсаса юрттэт сётонъя ӵектонъёс дасялоз. Со сярысь туннэ вераз Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев. Егитъёсын ужан политикалэн быдэсъяськемез сярысь вераськон мынӥз Пенза карын. Отчы Приволжск федерал округысь кат кылдытэтъёс ёзэсъёслэн кивалтӥсьёссы люкаськылӥзы. Удмуртиысь Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев егитъёсты вордӥськем интыосазы кельтон ужпумез ӝутӥз. Соос бадӟым каръёсы кошкыны медам тырше шуыса, интыосын ужаны но улыны луонлыкъёсты паськытатоно. Егитъёслы шедьтыны достойный уж, кытын соослэн мед луоз и зарплатазы но умой мед луоз, улон интызы мед луоз. И соин ик ми вазиським, чтобы большегес федеральный бюджетысь мед луоз висъямын уксё пуктыны улон интыос гуртъёсын но, каръёсын но, и озьы ик поддержать карыны сыӵе работодательёсты, кудъёсыз выль ужан интыос лэсьто гуртъёсын. Ижкарысь 91-тӥ школалэн азбараз вуоно ар пумын спортъя но шутэтсконъя площадка кылдыны быгатоз. Та дыре проект бордын дышетӥсьёс, анай-атайёс но школа котырысь микрорайонын улӥсьёс тыршо. 91-тӥ школа Ижкарысь Ю-2 микрорайонын тужгес но бадӟымез. Солэн кык юртъёсаз 1600 пала пиналъёс тодон-валан люкало. Дышетсконзы кык сменаен радъямын. Проведение уроков физкультуры мы планируем и на стадионе, и внутри школы в наших спортивных залах. Поэтому территория, она должна быть благоустроена, она должна быть комфортной для наших учеников. Ну и самое главное, она должна быть безопасной. Та ужпумез сэрттыны-пертчыны басьтӥськизы инициативное бюджетирование программае пыриськыса. Дышетӥсьёсын но анай-атайёсын кичӧлтонзылы вӧзысь микрорайонын улӥсьёс но дурбасьтӥзы. Вуоно арын проектэнызы вожвылъяськонэ пыриськозы. Сое быдэстыны 1 миллион манет уксё утыны чаклало. Первомай ёросын та школаен ӵош эшшо 16 ӵектосъёс кылдытэмын, куриськонъёсты толшоре кутыны кутскозы. Нош Алнаш ёросысь Вуж Шудья гуртын улӥсьёслэн спортэн вырыны но шутэтскыны луонлыксы вань ини. Отын школа вӧзазы хоккей коробка пуктӥзы. Табере гуртоослэн, уката но пиналъёслэн чиданзы ӧвӧл ни коньки вылэ султыны. Вуж Шудьяын кадь площадкаос ёросысь эшшо кык гуртъёсын дасямын. Сыӵе луонлык кылдӥз гурт интывылъёсты азинтонъя федерал программалы луыса. Равнять. Смирно. Здрасте, ребята. Алнаш ёросысь Вуж Шудья школаын дышетскисьёслэн физкультурая уроксы табере выль интыын ортче. Кемалась ик ӧвӧл школазы вӧзы хоккей коробка лэсьтӥзы. Тулыс, гужем, сӥзьыл татын тазьы шудозы-бызьылозы, нош толалтэ та интыез йӧэн шобыртозы. Вань мылкыд карисьёс коньки вылэ султыны быгатозы, хоккеен шудыны дышетскозы. Шудэме ӧвӧл, но придётся. Хоккейный коробка лэсьтӥзы, табере басьтоно дӥськут но, клюшка но. Мыным туж потэ шудыны соин. Хоккей луоз самый любимый мынам спорт. Хоккей коробкаез гурт интывылъёсты азинтонъя федерал программа улсын лэсьтӥзы. Вуж Шудьяосын ӵош удалтӥз на та муниципал кылдытэтэ ик пырись Выль Утчанын улӥсьёслы. Лэсьтӥськизы Шудьяе да Утчанэ, то, что отын тани кемаласьгес асьсэос люкаськыса, асьсэос заливать каро калыкъёс, пичиос но, школьникъёс но, бадӟымъёс но, асьсэос уже асьсэлэсь инициативазэс, шуод-а, мар-а ни, проявить карыса, кемалась заливать каро ни хоккейный коробка, шудо соос, соос шудо шуыса, тани глава районамы тоже самый активныйёсызлы, шуиз-а, мар-а, тоже юрттӥськыны ӧдъяз сэре. Кык гуртъёслы ог 3 миллион манет уксё висъяськиз. Гурт калык палэнысен учкыса ӧз сылы, улӥсьёс борддоръёссэ ассэ кужыменызы бичазы, тылъюбоосты пуктылӥзы. Тол ӵоже но асьсэос ик чакласа, сузяса возёзы. Гуртын милям ньыль-вить пиос сборной районаын шудо соос. Соослэн мылкыдзы ӧвӧл, ужаны ветлӥзы тоже. Коробкаез бичаны соос. Туж шумпотӥськом, таӵе коробка. Быдэс район завидует. Шудьяын пе коробка лэсьтӥзы, бадӟым гуртъёсын ӧвӧл коробказы. Вуж Шудьяысь покчиослы но туэ удалтӥз, соослэн но шудон площадказы кылдӥз. Это сюда. Это сюда. Табере пиналъёслэн дырзэс дэмен ортчытон интызы вань. Нырысь татын кыдатӥськозы, бадӟымгес будӥзы ке, мукет площадкае выжозы, конькиос вылэ султозы. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Туннэ Григорий Верещагинлэн вордӥськемез дырысен 170 ар тырме. Удмурт тодосчи, гожъяськись но дышетӥсь, югдытӥсь но православной миссионер. Удмурт историе бадӟым пытьы кельтӥз. Григорий Верещагин уно аръёс ӵоже Пичи Пурга ёросысь Брангуртын священник луыса ужаз. Туннэ отын сое буре вайыса аллея мерттӥзы. Брангуртын улӥсьёс Верещагинэз тодазы возё мукет ужрадъёсын но, азьланьтоз Вероника Ваулина. Это был самый сложный период его жизни, но и самый продуктивный. Вспомните, сколько произведений он у нас создал. Удмурт литературалы кутскон сётӥз, тодосъя ужъёс гожъяз, удмурт фольклор люказ, пиналъёсты дышетӥз. Ваньмыз та Григорий Верещагин сярысь. 1900 арысен тодосчи но югдытӥсь бачко луыса ужаз Пичи Пурга ёросысь Бран гуртын. 27 ар ӵоже черкогурт но отын улӥсьёс сярысь материал люказ. Императорское географическое общество. Туда, направив свои труды, он получает очень высокую оценку, ему даже вручают медаль за эту работу. Представляете? Маленький батюшка из села Бураново получает медаль Императорского географического общества. 2001-тӥ арысен Брангурт школа Григорий Верещагинлэсь нимзэ нуллэ. Музейлэн бадӟым люкетэз сӥземын ӵапак удмурт югдытӥсьлы. Григорий Верещагин со Брангурт калыклы, удмуртъёслы нырысьсэ луэ визьнодӥсез, валэктӥсез, дышетӥсез. Со та черкогуртын кутскиз аслэсьтыз ужзэ, улонзэ азьланьтӥз. Солэн вал приходской школаез, отын со ортчытъяз урокъёс. 1907-тӥ арын Брангуртэ финн этнограф, тодосчи Сирелиус вуэ. Финляндиысь куно Григорий Верещагинлэн юрттэмезъя татын узыр коллекция люка, туспуктэмъёс лэсьтэ. Брангурт школаысь дышетӥсьлэн Юлия Туктаревалэн кичӧлтэмезъя, со вашкала туспуктэмъёс Хельсинкиысь йӧскалык музейысь шедьтыса татчы интыямын. Целая куча фотографий, больше 20 фотографий сделано в Бураново. Это, естественно, не только постройки, да, это и сами жители. Очень бы хотелось, конечно, в перспективе найти родственников, вообще узнать, кто на этих снимках. Тани татын пичи гинэ фотографиез вань солэн, черкез вань, кытын со служить кариз. Со татын сылыктэмын самой секыт аръёсы. Брангурт калык верамъя, Верещагин удмуртъёс понна котьку дурбасьтылӥз. Гурт калык но сое туж гажам. Ортчем даурлэн 20-тӥ аръёсаз черк ужасьёсты пачкатон вакытэ бачкоез ватыса возиллям. Гуртоослэн мукет тодэ ваёнъёссы но утисько на. Валентина Семёновна, ну, Брангурт песянаймы вань кырӟась. Тӥни солэн анаез мыным вераны вуттӥз на ай вал, кызьы со дорын со дышетскиз на ай. Григорий Егорович дорын. Со шуэ вал, вот со башко ке, башко вал. Со лыктэ вал семьяе соку, куке мар ке луэ ке семьяын. Кин ке куны сюре ке, мар ке шудтэм учыр луэ. Кытысь со тодэ, мар со тодэ, со шуэ вал. Лыктэ, гань-гань гинэ пуксёз, чай понтытоз, и вераськыса адямилэсь сюлэмзэ гань-гань карыса кельтэ вал, шуэ. Григорий Верещагинлэн вордӥськем дырысеныз 170 ар тырмон улсын Брангуртын вашкала туспуктэмъёс вылысь туалаоссэ лэсьто. Со сяна, фотоперепись карозы, котькуд улӥсь сярысь туспуктэмен ивортон дасялозы. Нош тулыс Брангуртын Верещагинлы сӥзем бадӟым конференция ортчоз. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Чебоксары карысь вормонэн бертӥз «Мынам Удмуртие» телеканалысь «Шудон корка» передачалэн авторез Ольга Фархутдинова. Чуваш элькунын ортчиз «СМИротворец 2021» огъя Россия вожвылъяськонлэн Приволжск федерал округъя люкетэз. 173 ужъёс пӧлысь 15-ез финалэ потӥзы. Милям ужъюлтошмылэн ужзы «Нылпи программаос» номинациын нырысетӥ луиз. «Шудон корка» передачалэн та Россия инлыкен нырысетӥ вормонэз ӧвӧл ни. Таяз радэ но жюриен вылӥ дунъямез азьлань вамыштыны кужым сётэ, шуэ Ольга Фархутдинова. Уката но ӟеч мылкыд кельтӥз мукет улосвылъёсысь анай кылынызы передачаосты дасясь журналистъёсын пумиськон. Дунъетлэсь но бадӟымгес инты басьтӥз та пумиськон. Мукет элькунъёсысь адямиос, кудъёсыз сыӵе ик ужпумъёссы азьпалазы сыло, анай кылзэс азьланьтыны, азьпалтыны. И та пумиськон тросгес сётӥз малпаськон. И шумпотымон но одӥг ласянь, милям телевидениямы трос на асьме кылын, удмурт кылын программаосмы вань шуыса. Нош Можгаын улӥсьёс огназ кылем тури сярысь сюлмасько. Кыӵе ке мугъёсъя со уллёеныз шуныт палъёсы лобӟымтэ. Можгаысь леспромхоз микрорайонэ тури куинь арня талэсь азьло вуэм. Со дыр ӵоже тылобурдо котьмалы но, котькинлы но дышиз ни, уг кышка. Татын улӥсьёслы ӧнерчиос валэктӥзы: тури пи уллёезлэсь луэменыз кылиз луоз. Солэн вылтусыз, ассэ воземез нокыӵе висён сярысь уг верало, ветлэ, лоба, сиське. Дыр вань ай, лобӟыны вуттоз, оскыто ӧнерчиос. Нош марысь мар ке тылобурдоез кынмыны уз кельты, сое кутозы, шуныт азе интыялозы, вуоно арын нош ик инкуазе лэзёзы. Нош кыӵе куазь луоз матысь таяз арняе? Гидрометцентрлэн ивортэмезъя, шуныт луоз. Озьы нуназе температура 14 градусозь ӝутӥськоз, кӧня ке кезьытскоз вирнуналэ потон уе гинэ. Термометр 2 градус шуныт возьматоз. Зоръёс матысь дыре уз луэ, нырысетӥ лымыез но таяз арняе уг возьмало на. Шутэтскон нуналъёсы куазь салкыманы кутскоз. Туннэ понна та берпуметӥез ивортонмы. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.